פיין. אונז האלט מיר דא דף ה עמוד ב'. ניין, מ'האלט דף ו' עמוד א', ו' עמוד א'. יא, איבעיא להו. פיין, ס'איז געשטאנען אין די משנה, געשטאנען אין די משנה אזוי, ס'איז געשטאנען אין די משנה אז דריי טעג פאר די חגא פון די גוים איז טאר מען נישט מאכן קיין ביזנעס מיט זיי, און פיין, איז יעצט פרעגט די גמרא זייער א simple שאלה, וויאזוי רעכנט מען דריי טאג? רעכנט מען דריי טעג מיט די חגא אדער דריי טעג אן די חגא? איז עס דריי טעג פארדעם plus די חגא אליין וואס איז פשוט אז אסור, איז דאס פיר? אדער ניין, ס'איז דא צוויי טעג פאר די חגא און מיט די חגא איז דריי טעג אין total. איבעיא להו. שלושה ימים הן ועדיהן, או דילמא הן בלא עדיהן. זייער גוט. די, דאס איז דריי טעג מיט די חגא אדער דריי טעג אן די חגא? תא שמע, רבי ישמעאל אומר, שלושה לפניהם ושלושה לאחריהם אסור. so רבי ישמעאל דינגט זיך אויף די תנא פון אונזער משנה. די תנא פון אונזער משנה האלט אז נאר די. די תנא פון אונזער משנה האלט אז נאר פארדעם. רבי ישמעאל האלט אפילו נאכדעם אויכעט. אבער אבער פון דעם אז רבי ישמעאל זאגט דריי טעג לפניהם און דריי טעג לאחריהם איז די ס'קען נישט זיין אז ער רעכנט די חגא. פארוואס? ווייל מיט וועלכע גייסטו רעכענען די חגא? אויב דאס אויב שלושה ימים לפניהם מיינט including די חגא, איז וואס איז שלושה ימים לאחריהם? איז שלושה ימים לאחריהם קענסט נישט רעכענען די חגא צוויי מאל, right? יעצט וועסטו זאגן אז דו האסט אסר'ן נאך די חגא מער ווי פאר די חגא, ס'איז נישט מסתבר. יא ווייל למשל די תנא פון אונזער משנה אסר'ט בכלל נישט נאך די חגא אפילו למחרת, גארנישט. so so זאגט די גמרא, תא שמע רבי ישמעאל אומר, שלושה לפניהם ושלושה לאחריהם אסור. אי סלקא דעתך הן ועדיהן, רבי ישמעאל, יום עדיהן חשוב ליום היקרא וחשוב לבסוף. קענסט זיך נישט רעכענען צוויי מאל. אדער גייט ער אין אנהייב, אדער לייגסטו אים אין די סוף. איז על כרחך פון דעם אז שטייט שלושה ימים פארדעם און שלושה ימים נאכדעם, פון דעם אז שטייט שלושה ימים פארדעם און שלושה ימים נאכדעם, ווייס איך אז אפילו די תנא פון אונזער משנה אויכעט, ווען ער זאגט אז דריי טעג פארדעם מיינט ער דריי אן די חגא. יא? מובן? זאג מיר דאס איז נישט קיין ראיה, דאס איז נישט קיין ראיה וועגן איידער טאר נישט שלאפן איידער נעמען שלושה לאחריהם. לעולם דריי מיינט צוויי טעג פארדעם, דאס מיינט דריי, עס מיינט צוויי טעג פארדעם plus די טאג פון די חגא אליין. איי ווען רבי ישמעאל רעדט פארוואס זאגט ער שלושה לפניהם ושלושה לאחריהם? ווייל ער זאגט שלושה לפניהם ווייל די תנא קמא זאגט שלושה לפניהם. איז שלושה לאחריהם בעצם מיינט ער נישט שלושה, ער מיינט צוויי, נאר היות ער האט געזאגט דריי פארדעם זאגט ער שוין דריי נאכדעם, אבער לעולם לעולם איז לויט די לויט די חכמים איז אסור צוויי טעג פאר די חגא, און לויט רבי ישמעאל איז אסור צוויי טעג פארדעם און צוויי טעג נאכדעם. פארוואס זאג איך שלושה לפניהם ושלושה לאחריהם? שלושה לפניהם זאג איך ווייל מען רעכנט מיט די חגא איז דריי, איך האב געזאגט שלושה לפניהם, איך שוין זאגן שלושה לאחריהם, אבער לעולם איז עס צוויי מיט צוויי. תא שמע. אין total פינף. יא, די שאלה איז, לויט רבי ישמעאל איז עס total פינף אדער total זיבן, און לויט די תנא קמא איז די total דריי אדער total פיר. תא שמע דאמר רב תחליפא בר רב דימי אמר שמואל, יום ראשון. ס'איז דא דא מחלוקת די ראשונים, די סענסער מיט די כתבי יד, פונקטליך וואס די יום ראשון איז. ס'קען זיין יום ראשון מיינט די Christians, יום ראשון רעדט נישט פון actual יום ראשון, יום ראשון רעדט מען פון א cult וואס האט א חגא יעדע זונטאג, איז די שאלה איז צו מען רעדט וועגן די נוצרים וואס זיי האבן א cult יעדע זונטאג, אדער רעדט מען וועגן די Romans וואס וועלכע טאג למשל אין די וואך וואלט געווען וועלכע וועלכע חגא וואס וואלט וועלכע cult וואלט celebrated זונטאג? וואס דינען די זון. פארוואס? וסימנך Sunday, זייער גוט. איז זונטאג איז געווען א טאג וואס איז געווען א cult וואס האט געדינט די זון, זיי האבן גע זיי זייער חג יעדן יעדע וואך זונטאג, און זיי זאגט רבי ישמעאל, I'm sorry, אמר שמואל, יא, אז לויט רבי ישמעאל וואס זאגט אז דריי טעג פארדעם און דריי טעג נאכדעם איז אסור, און מיט די חברה קען מען קיינמאל נישט טון קיין ביזנעס. פארוואס? ווייל ס'איז אייביג אדער דריי טעג פארדעם אדער דריי טאג נאכדעם, right? מאנטאג דינסטאג מיטוואך איז נאכדעם, און דאנערשטאג פרייטאג שבת איז דריי טעג פארדעם. איז מיט דעם גאר קענסטו טאקע קיינמאל נישט טון קיין ביזנעס. ווייל ס'איז אייביג שלושה ימים לפניהם שלושה ימים לאחריהם. נו, זעסטו פון דעם אז ס'הען. Again, אז ס'איז דריי חוץ דעם, ווייל אויב נישט, האסטו צוויי טעג וואס דו קענסט טון ביזנעס מיט דעם, קענסט טון ביזנעס מיט דעם מיטוואך און דאנערשטאג no problem. זאגט די גמרא, אז אמר שמואל, יום ראשון, די מענטשן, די יום ראשון מענטשן, איז דא א גירסא אין די גמרא פלעגט שטיין דא אז נוצרים, נוצרים, לדברי רבי ישמעאל לעולם אסור. ואי סלקא דעתך הן ועדיין, הא איכא ארבעה וחמישה דשרי, מיטוואך און דאנערשטאג. פארוואס? ווייל אויב איך זאג הן ועדיין איז לויט רבי ישמעאל מיינט עס צוויי טעג פארדעם צוויי טעג נאכדעם. צוויי טעג פארדעם און צוויי טעג נאכדעם איז נאו פראבלעם, פרייטאג שבת און מאנטאג דינסטאג. אבער מיטוואך און דאנערשטאג איז בסדר, איז ממילא זעה איך פון דעם אז אז ס'איז נישט קיין שאלה בכלל אז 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 עס איז הן בלא עדיין. זאגט די גמרא, ביסט גערעכט. אליבא דרבי ישמעאל לא מיבעיא לי דהן בלא עדיין. לויט רבי ישמעאל ביסטו גערעכט. כי קא מיבעיא לי אליבא דרבנן. מאי, פשט אזוי, איך זעה רבי ישמעאל איז מחמיר בכלל, יא, ווייל די חכמים פון אונזער משנה האלטן אז ס'איז נאר דא די גאנצע איסור איז נאר דא פארדעם, נאכדעם איז נישטא קיין איסור. יעצט, okay. רבי ישמעאל אסר'ט אפילו נאכדעם. און רבי ישמעאל זעה איך, שמואל האט אפגעלערנט רבי ישמעאל, קלאר אז ס'איז הן בלא עדיין, אבער די גמרא זאגט ס'איז דא א case צו זאגן אז דאס איז דווקא רבי ישמעאל. אפשר דער רבי ישמעאל וואס איז מחמיר לאחריהם ער זאגט אויך הן בלא עדיין, אבער אונזער חכמים וואס אסר'ן נאר לפניהם, אפשר זייער איסור איז נישט נאר נאר לפניהם נאר אפילו לפניהם אויך איז נישט דריי טעג ס'איז צוויי טעג. דאס איז די שאלה יעצט. so אונז האבן יעצט געטוישט אונזער איבעיא. נישט אונז האבן געטוישט, אונז האבן אריינגעזומט. אונזער איבעיא איז לויט די חכמים וואס האלטן אז ס'איז נאר דא א איסור לפני פשט לויט רבי ישמעאל בין איך מודה אז צוויי אז ס'איז דריי גאנצע טעג פארדעם און דריי גאנצע טעג נאכדעם אבער לויט די חכמים אפשר איז נאר צוויי טאג צוויי טעג פארדעם. תא שמע. אמר רבינא תא שמע ואלו הן עדיהן דאס איז די נעקסטע משנה. די זענען די דאזיגע חגאות וואס איז אסור צו טון ביזנעס מיט א גוי דריי טעג פארדעם. ואלו הן עדיהן של עובדי כוכבים, קלנדא, סטרוניא וקרטוסים. so דאס זענען, אונז גיימער, אונז גיימער דיסקאסן וואס זיי זענען ווען מען קומט דארט אן, אבער עס זענען דריי גרויסע חשוב'ע Roman festivals, און דאס איז אסור צו טון מיט זיי מיט א גוי ביזנעס. ואמר רב חנן בר רבא, קלנדא ח' ימים אחר תקופה, סטרוניא שמונה ימים לפני התקופה. וסימנך אחור וקדם צרתני. so, די צוויי festivals קלנדא, יא קלנדא איז נישט שווער צו guess ן, איז מלשון calendar, איז א New Year's festival, און so דאס איז נאך די תקופת החורף, נאך די תקופת טבת, נאך די winter solstice, איז איז so פארדעם איז געווען Saturnalia און נאכדעם איז דא דער קאלאנדער. יא, so Saturnalia איז פאר אכט טעג, יא, ס'איז א festival פאר Saturn, די די דאס איז אכט טעג פאר די תקופה, און דאס איז א festival פאר אכט טעג, ס'הייבט זיך אן, איך מיין, כ'האב נישט קיין טעות, ס'הייבט זיך עס אן December 17 און ס'ענדיגט זיך December 25, און דאס איז Saturnalia, און נאכדעם איז דא קאלאנדער, קאלאנדער הייבט זיך אן New Year's, יעצט איז איז די וויפיל טעג איז יעדע איינס פון זיי די צוויי festivals? אכט טעג. פיין. זאג מיר אזוי, דו זאגסט מיך אז שלושה ימים פארדעם איז אסור, און דו ווילסט לערנען וואס מיינט שלושה ימים? צוויי טעג plus one. צוויי טעג plus one איז וואלט דעמאלטס וואלט וואלט געווען די נעקסטע משנה זאגט ואלו הן. ואלו הן און די רעדסט דארט פון Saturnalia וואס איז אכט טעג לאנג איז ואלו הן איז נישט two plus one ס'איז two plus eight. איז אויב אזוי איז אויב דיין גאנצע דריי מיינט קיינמאל נישט דריי ס'מיינט two plus איז דעמאלטס אמאל איז עס דריי און אמאל איז עס צען. איז אויב אזוי, פון דעם גופא, אז איך זאג דיך דריי און איך גיב דיך א חגא וואס איז לאנג אכט טעג, ווייסטו אז ס'מיינט דריי אן די חגא. פארוואס ס'וואלט געמיינט דריי מיט די חגא וואלט עס געווען אסור צען טעג נישט דריי טעג. דאס זאגט די גמרא. תא שמע ואלו הן עדיהן של עובדי כוכבים קלנדא סטרוניא וקרטוסים. ואמר רב חנן בר רבא קלנדא ח' ימים אחר תקופה סטרוניא שמונה ימים לפני תקופה. וסימנך אז דאס וואס שטייט ערשט איז לעצט און דאס וואס שטייט לעצט איז ערשט איז אחור וקדם צרתני. פיין. ואי סלקא דעתך הן ועדיהן איז אסור אהבה. די גמרא, ניין. תנא כוליה קלנדא חד יומא הוה ח, תנא כוליה קלנדא חד יומא הוה חשיב ליה. די גאנצע חגא איז איין טאג. ווען ער זאגט שלושה ימים לפני, מיינט ער צו זאגן צוויי טעג פאר די חגא און נאכדעם די חגא. יעצט ווי לאנג די חגא איז, יעדע חגא איז אנדערש. אבער אבער די די דריטע טאג מיינט נישט א טאג פון 24 שעה, ס'מיינט די שם כללי פון די חגא, ער איז די דריטע טאג. okay. ס'מיינט basically צוויי טעג פארדעם. דאס איז די ווארט. okay. תא שמע, ס'שטייט אין אונזער משנה. לפני עדיהן של עובדי כוכבים שלושה ימים. okay, ווי איז הגדתך הן ועדיהן? אויב דו האלטסט אז ס'מיינט דריי טעג including די חגא, איז ליתני עדיהן של עובדי כוכבים שלושה ימים. אז די חגא איז דריי טעג. יעצט, אונז ווייסן מיר דאך אז נישט יעדע חגא איז דריי טעג. און ס'וואלט געמיינט אז ס'איז אסור דריי טעג פאר די חגא. איי וכי תימא הא דקתני לפני עדיים דמותר לאחר עדיים, ווייל דעמאלטס וואלט איך געקענט מיינען אז אויב אויב דו האלטסט אז ועדיים און ס'שטייט נישט לפני עדיים וואלט איך געזאגט אז די חגא איז אסור איין טאג פארדעם און איין טאג נאכדעם, יא דאס איז די ניטסטע וועג פון עס אנקוקן. איז אויב אזוי ווען דו זאגסט זיי נישט לפני עדיים, די גמרא געוואלט ברענגען א ראיה פון די משנה וואס זאלסטו זאגן לפני עדיים, זאג עדיים איז אסור שלושה ימים, זאגט די גמרא ניין, עדיים אסור שלושה ימים וואלסטו געזאגט אז די חגא אינדערמיטן און איין טאג פארדעם איין טאג נאכדעם, זאגט די גמרא ניין, ליתני עדים של עובדי כוכבים ביי די חגא פון די גוים, ג' ימים לפניהם איז אסור. און דעמאלטס וואלסטו פארשטאנען אז די base פון די איסור איז די חגא, און ג' ימים לפניהם וואלסטו פארשטאנען אז עס איז אסור צוויי טעג פארדעם אויך. ס'מיינט אז די חגא אסר'ט דריי טעג פארדעם. איז וואס מיינט אז די חגא אסר'ט דריי טעג פארדעם? די central נקודה דא איז די חגא אליין, און די ס'גייט אזוי ווייט ביז דריי טעג, דאס מיינט דריי טעג including די חגא. אבער מיט דעם אז ס'שטייט לפני עדיים של עובדי כוכבים שלושה ימים, איז משמע אז די גאנצע דריי איז פארדעם, עס איז אלא שמע מינה הן בלא עדיים שמע מינה. שמע למורד. אז ס'איז אסור וואס אכט טעג times two? ניין, דאס, ניין, יעצט בלייבן מיר אונז במסקנא אז ס'איז, די איסור איז דריי טעג פארדעם. די איסור איז לפני עדיים של עובדי כוכבים שלושה ימים. ווי לאנג די חגא איז, די חגא איז פשוט אסור anyway מצד עצמו. און די משנה by the way רעדט נישט פון דעם. די משנה פארשטייט אז דו גייסט מאכן א קל וחומר אליין. ווען איך שרייב ווען עדים של עובדי כוכבים ג' ימים לפניהם וואלט עס נישט געווען ריכטיג ווייל טאמער די חגא איז מער פון איין טאג. אה, וואלסטו געענטפערט די זעלבע תירוץ ווי געענטפערט פריער? יא, אין הכי נמי. זאגט די הייליגע גמרא איבעיא להו. אה, פיין. גייען מיר צוריק צו אונזער משנה. וואס איז געשטאנען אין די משנה? so יעצט האט מען שוין געסעטלט די ערשטע ווארט לפני, יעצט קען מען אנהייבן פארשטיין די הלכה. so אונז האבן געזען אין אונזער משנה אז מ'טאר נישט טון קיין ביזנעס מיט א גוי, מ'טאר נישט בארגן קיין געלט, מ'טאר נישט צאלן קיין חובות, מ'טאר נישט גארנישט דריי טעג פאר די חגא. מעגסט נישט האבן צוטון מיטן גוי. פארוואס? דאס איז די גמרא שאלה, פארוואס? עס איז דא צוויי reasonable מהלכים. איין מהלך זאגט, וואס אונז האבן געלערנט אין די משנה, ווייל רשי האט אונז אזוי אויסגעלערנט, דאס איז אז איין מהלך זאגט אז, יא, פיין, שכוח. איין מהלך זאגט אז, אזוי ווי רשי זאגט, שכוח, I really appreciate it. רבותי די קאווע איז גרייט. איז איין מהלך זאגט אזוי, אז די סיבה פארוואס ס'איז אסור איז ווייל די גוי האט יעצט געטון א גוטן deal און ער גייט גיין צו זיין צו זיין געטשקע ווייל ער איז יעצט אין די zone פון דינען עבודה זרה און ער גייט גיין זאגן הלל דארט. און דאס איז א איסור ווייל א גוי טאר אויך נישט דינען עבודה זרה און דו ביסט גורם אז ער זאל גיין דינען עבודה זרה. okay, דאס הייסט משום הרווחה. משום הרווחה מיינט אז ער האט יעצט געמאכט מער געלט, ער איז יעצט געווארן זייער happy, אז דאס, ס'איז אים בעסער געווארן אויף די הארץ, און נשמע דעם אחרים הזכירו עשותיך, און ממילא דו ביסט גורם אז ער זאל גיין דינען עבודה זרה. ס'איז נישט אז דו ביסט גורם, ס'פשט אז דו, אז ס'איז אסור פאר דיך צו ברענגן אז איינער זאל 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 דינען עבודה זרה. ס'איז כמעט מתייחס צו דיך בעצם. פיין. דאס איז משום הרווחה. די צווייטע מהלך איז לפני עור לא תתן מכשול. דו העלפסט אים דינען עבודה זרה בפועל. דו supply סט אים. יא. so לאמיר זאגן דו פארקויפסט אים א בהמה, און די בהמה גייט ער מקריב זיין אלס א קרבן, און ער טאר נישט מקריב זיין א בהמה אלס א קרבן ווייל איינער פון די שבט בני נח איז א גוי טאר נישט דינען עבודה זרה, איז לפני עור לא תתן מכשול. אזוי ווי דו טארסט נישט געבן פאר א, אזוי ווי דו טארסט נישט געבן פארקויפן פאר א איד וואס עסט וואס עסט נישט קיין כשר מעגסט נישט עסן קענסט נישט פארקויפן קיין טרייפענע פלייש איז אפשר מעגסטו אבער פאר קיינעם נישט יא אבער פיין דאס גייט מיר שוין אריין אבער איינער וואס איז חשוד אזוי ווי די גמרא'ס דוגמא איז א נזיר א נזיר טאר מען נישט פארקויפן קיין וויין איז אזוי ווי דו טארסט נישט פארקויפן קיין נזיר קיין וויין טארסטו נישט פארקויפן א גוי א בהמה פאר זיין חגא. ס'איז צוויי אנדערע מהלכים. איז ווייל דו supply סט אים מיט איסור, אדער ווייל דו מאכסט אים happy און דאס גייט גורם זיין ער זאל דאנקן זיין געטשקע און דאס איז זיין א פראבלעם. דאס זענען די צוויי מהלכים. זאג מיר איבעיא להו משום הרווחה, או דלמא משום לפני עור לא תתן מכשול. למאי נפקא מינה? ווי ס' apply ט נישט קיין לפני עור, למשל דאית ליה בהמה לדידיה. וואס איז אויב די בהמה האט האט א אנדערע בהמה? אי אמרת משום הרווחה הא קא מרווח ליה, ער איז happy ער האט געטון א גוטע deal, באקומען א שיינע בהמה. אי איז איז דעמאלטס, אבער אי אמרת משום לפני עור לא תתן מכשול, איז דעמאלטס הא אית ליה לדידיה, איז ער לפני עור לא תתן מכשול. איז מען נאר עובר אויב אויב דו האסט געלייגט די מכשול דארט, אבער אויב בעצם ער האט איז שוין נכשל ועומד, ער דארף נישט צוקומען צו דיך, איז דעמאלטס דו האסט אים נישט facilitated די זאך, ביסט נישט עובר לפני עיוור לא תתן מכשול. און ממילא אין א case ווי די גוי האט שוין א בהמה מקריב זיין פאר זיין געטשקע איז אפילו דו גיבסט אים א בהמה by the way, ער גייט נעמען די בהמה און ער גייט מקריב זיין דיין בהמה פאר די געטשקע, אבער דאס איז נישט קיין פראבלעם, ווייל ער האט, ווייל דו האסט אים נישט געלייגט אין די מצב, ווען ער איז איינער וואס קען נישט דינען עבודה זרה, און וועגן דיך קען ער יעצט יא דינען עבודה זרה, דאס איז לפני עיוור לא תתן מכשול. אבער אויב ער קען דינען עבודה זרה אן דיך, און דו האסט אים זיך געגעבן א אנדערע בהמה, וואס די בהמה for all you know, ער קען עסן ער קען טון הונדערט זאכן מיט דעם, און ער, און אפילו, און און צו דינען עבודה זרה מאכט עס אים נישט בעסער ווייל ער קען שוין דינען עבודה זרה, איז דעמאלטס ביסטו נישט עובר לפני עיוור. משום אברך איז עובר נישט לפני עיוור. זאגט די גמרא, אזוי? אזוי ארבעט לפני עיוור? וכי אית ליה לא עבר משום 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 לפני עיוור איז מכשול? והתניא, אמר ר' נתן, אדער ר' נתן אומר, מנין שלא יושיט אדם כוס של יין לנזיר, ואבר מן החי לבני נח. ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. so וויאזוי ווייסן אונז אז מען טאר נישט געבן יין פאר נזיר אדער אבר מן החי לבני נח תלמוד לומר לפני עיוור לא תתן מכשול איז די חידוש דא איז פון אבר מן החי לבני נח די גמרא קען טרעפן טויזנט אנדערע דוגמאות פון ענינים אסורים וואס מען קען געבן פאר א מענטש אבער די סיבה וואס מען רעדט פון אבר מן החי לבני נח איז ווייל מען וויל דא זאגן אז ס'איז אסור אז לפני עיוור איז אסור פאר א גוי אויך אז ווען א גוי האט א איסור למשל אבר מן החי טארסטו אים נישט געבן די די טארסטו עס אים נישט אים נישט געבן. so דאס איז די חידוש דא. די חידוש איז אז לפני עיוור איז נישט אויף דאס איז נוגע צו אונזער סוגיא וואס אונז רעד מיר יעצט, לפני עיוור איז אסור ביי א גוי אויכעט. דאס מיינט אויב די גוי האט א איסור אבר מן החי אדער עבודה זרה, מעגסטו אים נישט supply ען די זאך. זאגט די גמרא אבער, ס'שטייט נישט דא א תנאי אז ער האט נישט קיין אבר מן החי, איז אויב אזוי ס'קען זיין לפני עיוור איז מכשול איז מען עובר אפילו יענער האט שוין. לאמיר זאגן דער גוי האט א גאנצע האט א גאנצע צימער פון האט א גאנצע freezer פון אבר מן החי, טארסטו אים ווייטער נישט געבן נאך א piece. ווייל לפני עיוור לא תתן מכשול מיינט אז דו טארסט נישט facilitate ן, דו טארסט אים נישט, סוף כל סוף ער איז א עיוור, ווייל ער וויל עובר זיין אן עבירה איז ער אן עיוור, און דו לייגסט אים אראפ א מכשול, יא דאס איז לפני עיוור לא תתן מכשול idea, אז ער איז א עיוור ווייל ווייל מען רעדט דא פון א מענטש וואס וויל עובר זיין אן עבירה, א נזיר וואס וויל טרינקען וויין, דאס איז אן עבירה, און ממילא איז ער יעצט א עיוור, איז מיט דעם וואס דו גייסט אראפלייגן, דו גייסט אים געבן די וויין, איז העלפסטו אים. again, דאס איז בהנחה, ס'איז א רמב ם דגאר געלערנט, ס'איז בהנחה אז א מענטש וויל קיינמאל נישט עובר זיין אן עבירה. און וועגן דעם ווען א מענטש קומט צו צו א state ווי ער וויל עובר זיין אן עבירה איז קוק איך אים אייביג אן ווי א עיוור. און וועגן דעם ווען דו געסט אים די עבירה וואס איז by the way עפעס ער האט געבעטן פאר, איצט קוק מיר אן ווען ער וויל עס איז מכשול א בלינדע מענטש גייט אין די גאס לייגסט עפעס אראפ אין די front פון אים און ער זעהט נישט און ער גייט פאלן, זאגט די רמב ם, און לערנט אזוי אפ די גמרא, אז יעדע מאל א מענטש וויל עובר זיין אן עבירה, איז אין אדם חוטא אלא אם כן נאחז בו רוח שטות, איז ער בלינד געווארן. און יעצט, בעצם, איך מיין מ'קען עס זייער גוט פארשטיין, ווען איינער, ווען איינער בעט דיך drugs, לאמיר זאגן, יא? ווען איינער בעט דיך drugs, so ער איז א heroin addict, און און ער בעט עס, און און ער דארף עס האבן, איז פארשטייסטו אז ער וויל עס האבן, ער וויל עס האבן מורא'דיג שטארק, אבער יעדער נארמאלער מענטש פארשטייט אז ער וויל עס נישט, און מיט דעם וואס דו, און ער איז בלינד, און מיט דעם וואס דו גייסט אים געבן וואס ער בעט, איז נישט פשט אז דו האסט אז דו האסט אים געטון א טובה, נאר דו האסט אראפגעלייגט א מכשול פאר א עיוור, יא, ווייל ער איז ווייל ער איז בלינד, די state פון זיין desperation איז גופא זיין בלינדקייט, און מיט דעם וואס דו געסט עס אים טוסטו נישט קיין טובה, איז די זעלבע זאך, זאגן חזל יעדע מאל א מענטש וויל עובר זיין אן עבירה, א מענטש וויל עובר זיין אן עבירה, ער בעט זיך ער וויל עס האבן, אבער די זאך איז ער וויל עס נישט, ער איז בלינד, און מיט דעם וואס דו געסט עס אים האסטו נישט געטון קיין טובה, האסט אים גע trip ט, האסט גענומען advantage פון די fact אפילו, און דו האסט אים enabled, און דאס דאס איז בעצם די יסוד פון עובר לא תתן מכשול. אבער זאגט די גמרא, דא איז משמע למעשה, back צו אונזער conversation, זאגט די גמרא, אז דא זעט מען אז מ'איז עובר אפילו יענער האט אנדערע, אז יענער האט עס. זאגט די גמרא עס איז נישט אמת, מ'דארף איינזעצן אנדערש. זאגט די גמרא הכא, דכי לא יביני ליה שקלי איהו וקביל לפני עור לא תתן מכשול. זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט. דו טארסט נישט hand ן א נזיר א cup וויין. נו, גיב עס אים נישט, ער וועט עס אליין נעמען. און ס'שטייט דא אבער אז די איסור איז אז טו דא א cup דאס, א cup וויין, און איך איך טאר עס דיך נישט געבן. זאג מיר איך פארשטיי נישט, ער קען עס אליין נעמען. און אויב ער קען עס אליין נעמען, בין איך, based אויף וואס אונז האבן פריער געזאגט, אויב איינער קען עס אליין נעמען בין איך נישט עובר לפני עיוור אויב איך געב עס אים. right? וועגן וואס האסטו געזען ביי די גוי מיט די צוויי בהמות? די גמרא האט געזאגט אזוי, אז אויב האט ער אויב האט ער א אנדערע בהמה איז מיט דעם וואס איך געב אים א בהמה, וואס די בהמה איז eligible פאר א קרבן, און by the way אונז ביידע ווייסן אז ס'קען זיין ער גייט עס ברענגען פאר א קרבן, אבער אפילו הכי היות ער האט זיין אייגענע האב איך נישט עובר געווען לפני עיוור, ווייל לפני עיוור מיינט אז איך געב עס אים אז איך בין די supplier. זאגט די גמרא, ס'איז נישט אמת ביי נזיר, ווייל ביי נזיר זעסטו אז אויב איך האלט אז אויב דו דא א cup וויין אויפן טיש טאר איך עס אים נישט pass ן. איי ער קען עס אליין נעמען? און אויב ער קען עס אליין נעמען האסטו מיך יעצט געזאגט בין איך נישט עובר ווען איך געב עס אים? זאג מיר דו ביסט גערעכט. מען דארף טאקע זאגן הכא במאי עסקינן דקא בתרי אברי דנהרא. דייקא טעמא נקטלא לא יוסיף וקטלא לא יתן שמע מינה. אז מען רעדט טאקע ווען ער קען נישט. און ס'איז די וויכטיגסטע הלכה מסתמא גאנץ לפני עיוור, אז די יסוד פון לפני עיוור איז בתרי עברי דנהרא, דאס מיינט אז מ'איז צוויי אנדערע זייטן פון די river, און ער קען נישט צוקומען דערצו נאר איך קען, דעמאלטס איז דא א איסור פון לפני עיוור לא תתן מכשול, אבער אויב אונז זעמיר אין די זעלבע פלאץ און ער קען עס אויכעט נעמען, יעמאלט בין איך נישט עובר לפני עיוור. by the way, תוס' שבת זאגט, ס'איז ריזיגע וויכטיגע יסוד, עס קען זיין ס'איז נאך אלץ אסור אלס מסייע לעוברי עבירה, דאס קען זיין. ס'איז א אנדערע מין איסור, ס'איז א איסור דרבנן נישט קיין איסור דאורייתא, ס'איז דא איסור מסייע, דאס איז א אנדערע איסור, מסייע מיינט אז איך העלף, איך העלף א מענטש טון אן עבירה. און ס'קען זיין אז אפילו אין א אופן וואס איז נישט דא קיין איסור פון לפני עיוור לא תתן מכשול, איז נאך אלץ דא איסור פון מסייע לעוברי עבירה. okay, דאס איז א, דאס איז א, למשל, דאס איז, דאס קען זיין נוגע אין טויזענטע cases, דאס קען זיין נוגע אין קויפן, יא, העלפן איינער וואס איז, לאמיר זאגן supply ען איסור, לאמיר זאגן ס'איז דא א א א, okay ס'איז דא א ס'איז דא א אנדערע איסור אין דאס גופא, אבער לאמיר זאגן אז לאמיר זאגן דו האסט טרייפענע פלייש, יא? טרייפענע פלייש טאר מען נישט פארקויפן אלס א ביזנעס, אבער לאמיר זאגן דו האסט טרייפענע פלייש, יעצט איז עס קומט צו דיך א אידישע א אידישע א איד, יא? עס קומט צו דיך א איד, איז לפני עיוור ביסטו נישט עובר, ווייל ער קען גיין נעמען פון א צווייטן. סאו ס'נישט דא דא קיין לפני עיוור, ער קען נעמען פון טויזנט מענטשן. אבער די מציאות איז דו ביסט די מכשיל, מסייע לדבר עבירה, דארט וועט זיין, טארסט נישט פארקויפן. ס'איז פשוט. סאו טארסט נישט פארקויפן די, איי ער קען גיין קויפן ערגעץ אנדערש און איך גיי סתם פארלירן געלט, אבער ביסט מסייע לדבר עבירה, דו פיטערסט אהין טרייפות. איז דא נישט דא קיין לפני עיוור דאס איז מכשול, ווייל ער האט שוין די מכשול. ווייל ס'איז, again, דא זעסטו דאס, אבער למעשה ביי א גוי איז נישט דא די פראבלעם. אזוי איז אזוי איז קלאר דא אין די סוגיא. אבער וואס האט די גמרא געזאגט? לאמיר צוריק גיין צו די צו אונזער סוגיא דא, אז ס'איז דא צוויי וועגן צו לערנען אונזער משנה. איז די איסור אלס פארוואס מ'טאר נישט טון ביזנעס מיט א גוי אלס לפני עיוור לא תתן מכשול, אדער איז עס אלס מסייע אלס אלס הרווחה אז ער גייט דאנקן די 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 געטשקע. האט די גמרא געזאגט וואס איז די נפקא מינה? די נפקא מינה איז אויב ער האט שוין א בהמה איז דאנקן די פראבלעם וועט נאך אלס זיין, אבער אלס לפני עיוור וועט נישט זיין. שטייט דא אז אז נישט דא די איסור מסייע ביי א גוי, ווייל אויב יא וואלט געווען אסור אפילו די צווייטע בהמה צו קויפן אויך. anyway, פיין. איבעיא להו. so למעשה די גמרא האט אונז נישט געגעבן קיין, מען האט נישט פושט געווען די ספק. ס'איז דא צוויי מהלכים צו לערנען. ס'איז דא צוויי מהלכים צו לערנען מיט א שיינע נפקא מינה. למעשה וואס עכט פשט אין די משנה קען זיין כל התשובות נכונות. זאגט די גמרא ווייטער, איבעיא להו, נשא ונתן מאי. so, די שאלה דא איז אזוי, ס'איז דא א איסור דרבנן אז דריי טעג פאר א חגא טאר מען נישט טון ביזנעס מיטן גוי. by the way, מען גייט רעדן, דאס איז פארשטייט זיך אויף די חגא אליין, און יעדער איינער דא וואס האט גוי'אישע ארבעטארעס דארף דארף גוט לערנען די הלכות, ווייל ס'קומט חגאות און מ'גיבט מתנות, אין די ווינטער בעיקר, איך ווייס נישט צו ס'איז דא אנדערע חגאות מ'גיבט אויך מתנות, און דאס איז ערענסטע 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 problems, איסורי דרבנן, ממש ממש שווערע problems, אבער פיין, ask your local rabbi. איז די די נושא דא איז, וואס איז, איז דא דא א איסור אז נישט נאר דאס, דו טארסט נישט לכאורה גיין קיין וואלמארט, איטס וואלמארט איז א קאמפאני זי גייט נישט קיין מענטש אבער א קליינע shop דו טוסט שטיקער ביזנעס מיט א מענטש און צוויי טעג פאר זיין חגא finished end of sentence טאר נישט וואס איז אויב ער האט יא געטון וואס איז אויב ער האט יא געטון איז איז מען עובר איז מען האט עובר געווען די איסור ווערט די געלט אסור יעצט מדרבנן אדער נישט דאס איז די גמרא שאלה. איבעיא להו, נשא ונתן מאי. רבי יוחנן אמר וואס? אה, ניין, ס'איז לא תחנם בפשטות נישט דא, ווייל אויב ער ארבעט פאר דיך איז געסטו זיך נישט פאר אים, געסטו עס פאר דיך כידוע. אבער ס'זאל לא תחנם וועט נישט זיין. דאס איז אונזער שאלה יעצט. נאכאמאל, לכאורה נישט, דאס איז זאכן וואס תוס' מוטשעט זיך שוין, די ראשונים מוטשען זיך, דאס איז א גרויסע פראבלעם. איז אזוי, נשא ונתן, נשא ונתן מאי. עס קען זיין די גוים היינט האבן נישט די דין ווי די גוים פון אמאל, אז זענען נאר, אה, איז די גמרא זאגט אז די גוים היינט זענען דינען שוין נישט זייער עבודה זרה ווי די גוים פון אמאל. יעצט פארשטייט זיך דאס דאס איז שווער, עס איז היינט אביסל שווער צו זאגן אויף גוים וואס דו ווייסט זיכער זיי זענען אדוק, אפשר דעמאלטס וועט זיין אנדערש. אבער פיין, יא, אבער די general גוי היינט. Merry Christmas מיינט גארנישט. יא, וואס מיינט עס אבער? דאס מיינט נישט, נישט דאס די נקודה, די נקודה איז אז ער גייט עס נעמען און ער גייט גיין. ווען ער גייט דאנקן, ער גייט זיין אויף זיין knees אויף זיין חגא, איז צו ער גייט אינזין האבן די מתנה וואס דו האסט געקויפט. אדער ער גייט יעצט לויפן צו די דאס. בכלל, מענטשן כאפן נישט, Christmas איז בעצם נישט קיין מורא'דיגע religious יום טוב anyway. די עיקר איז Easter, Good Friday, דאס זענען מסתם מער מער problems פון א Christian perspective. Anyway. ווי זענען מיר אונז דא? איבעיא להו נתן ונתן מאי. רבי יוחנן אמר נתן ונתן אסור, ריש לקיש אמר נתן ונתן מותר. איתיביה רבי יוחנן לריש לקיש שטייט עדיהן של עובדי כוכבים, נתן ונתן אסורין. אה. So אסורין, מאי לאו לפני עדיהן? לא. עדיהן דווקא. או. וואס שטייט דא? שטייט אז ריש לקיש איז מודה צו רבי יוחנן אז אויף די חגא איז טאקע אסור, איינער וואס טוט ביזנעס מיט א גוי אויף די חגא איז די געלט אסור, די שאלה איז לפני, דארט רבי ריש לקיש זאגט אז ס'איז מותר רבי יוחנן זאגט ס'איז אסור, פיין דארט איז די מחלוקת, אבער אויף די חגא אליין איז כולי עלמא מודה ס'איז אסור. איכא דאמרי איתיביה ריש לקיש לרבי שמעון בן לקיש לרבי יוחנן, עדיהן של עובדי כוכבים, נתן ונתן, עדיהן של עובדי כוכבים, נתן ונתן אסור. נו, זעסט אז עדיהן אין, לפני עדיהן לא. זאגט ער, ניין, תנא אידי ואידי עדיהן קרי ליה. אז די תנא רופט ביידע עדיהן, זענען דאך ביידע אסור, יא? וואס מיינט עדיהן? עדיהן מיינט אז אין די חגא season. So די חגא season וואס על פי הלכה איז פיר טעג, דריי טעג פארדעם מיט די חגא, איז ווען איך זאג אז עדיהן איז אסור, איז לויט ריש לקיש מיינט עס דווקא עדיהן און נישט לפני. נישט אסור אז די געלט איז אסור, יא? די קנס איז לויט ריש לקיש איז די איז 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 דווקא עדיהן, אבער רבי יוחנן וועט דאך זאגן אז ס'מיינט ווען ס'איז אסור צו טון ביזנעס אלס עדיהן, וואס דאס איז פיר טעג, דריי טעג plus, איז דעמאלטס איז אסור, אבער פיין דאס איז זיינע מחלוקת. תניא כוותיה דריש לקיש, כשאמרו אסור לשאת ולתת עמהם, לא אסרו אלא בדבר המתקיים, אבל בדבר שאינו מתקיים, לא. הלכה number one, ווען איז אסור צו טון ביזנעס מיט די גוי? דאס איז נאר עפעס וואס גייט זיך האלטן. עס גייט זיך האלטן ביז ווען? עס גייט זיך האלטן ביז די חגא. אבער אויב דו פארקויפסט עפעס פאר א גוי דריי טעג פארדעם, למשל א tomato, ווען עס איז נישטא קיין fridges, און דו פארקויפסט משהו whatever עס איז, און דאס גייט זיך נישט האלטן ביז די חגא, איז דעמאלטס איז עס נישט אסור. מען מעג יא פארקויפן און קויפן זאכן וואס גייען זיך נישט האלטן ביז די חגא. ואפילו בדבר המתקיים. די הלכה איז אז מען טאר נישט, אבער אויב נתן ונתן מותר. האסט א אפענע ברייתא ווי ריש לקיש. תני רב זביד בדבי רבי אושעיא, דבר שאינו מתקיים, מוכרין להם אבל אין לוקחין מהם. מען מעג זיי פארקויפן, ווייל ס'נישט דא קיין פראבלעם פון לפני עיוור, אבער מען טאר נישט קויפן ווייל ס'איז נאך אלץ דא די פראבלעם, די אמת איז ווייל ס'קען זיין ס'איז דא די פראבלעם פון פון הרווחה. אדער מיינט עס אז ער דאנקט נישט, אפילו ער וועט זאגן די גאנצע פראבלעם איז הרווחה, ער, דאס איז די ווארט, פשט איז אזוי, געלט, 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 געלט איז נאך אלץ דא, יא? וואס איז די ווארט? ס'שטייט אז עפעס גייט זיך נישט האלטן ביז די חגא, מעג מען, איז נישט דא די איסור פון דעם נייע דיין, זאגט די גמרא, איז נישט דא די איסור פון קויפן פון אים. I'm sorry, פון פארקויפן. מעגסט אים פארקויפן עפעס וואס גייט זיך נישט האלטן ביז די חגא, ווייל דעמאלטס קען ער עס נישט נוצן און דעמאלטס וועט ער נישט דאנקן אויף דעם מיט די חגא און דעמאלטס איז נישטא קיין פראבלעם. איז דעמאלטס מעגסטו אים פארקויפן. אבער געלט, געלט האלט זיך אייביג און ממילא געלט איז די פראבלעם אייביג דא. ווען דו קויפסט פון אים, לאמיר זאגן דו קויפסט פון אים tomatoes, איז איז דאס נאכאלץ דא א פראבלעם. יא ווייל ווייל די געלט האסט אים געגעבן און די געלט די געלט איז וועט ער ווייטער גיין דאנקן אויף דעם און whatever. יא. ההוא מינה דשדא ליה דינרא כסרנאה לרבי יהודה נשיאה ביום אידו. So אויפן חגא האט די די Christian דארט געשיקט צו רבי יהודה נשיאה האט ער אים געשיקט א האט אים געשיקט געלט, א נייע דינר, brand new דינר, א beautiful נייע זאך. פיין. הוה יתיב ריש לקיש קמיה, אמר, היכי איעביד, וואס זאל איך טון? אשקול ליה זאל איך עס נעמען? אזיל ומודה, איז דא א פראבלעם. לא אשקול ליה זאל איך עס נישט נעמען, הוה ליה איבה, וועט ער זיין ברוגז. און וואס קען איך טון? צו זיין ברוגז האבן חזל געמאכט די תקנה פון לפני עדים אויף איבה? ניין, במקום איבה וועט שטיין אין די גמרא לא גזרו רבנן. איז אויב אזוי וואס זאל איך טון דא? זאל איך עס נעמען אדער זאל איך עס נישט נעמען? אמר ליה ריש לקיש, טול וזרוק אותו לבור בפניו, ווארף עס אין garbage, אין front פון אים. זאגט ער וואס? אמר כל שכן הוה ליה איבה. האט ער געזאגט ניין כלאחר יד הוא דקאמינא. ער זאגט drop it by mistake. Drop it by mistake, און אזוי איז אזוי. יו drop it איז. ער העט נישט גיין דאנקן ווייל ווייל ער האט גארנישט אויפגעטון. נאכאמאל, וואס פארוואס גייט ער דאנקן ווען ער האט דיך געגעבן עפעס? ווייל ער האט דיך געמאכט א טובת הנאה. זייער גוט, האסט גארנישט געהאט דערפון. אין front ווען ער זעהט דיר you dropped אים. ניין, you drop it into the drain. נישט דא. so you dropped it into the drain איז וואס יעצט? דאנקן גייט ער נישט, ווייל למעשה קיין טובת הנאה האט ער נישט באקומען פון אים. נאך איינס גייט ער דיך נישט געבן. נאכאמאל, איך פרעג דיך, ווען דו האסט געגעבן איינעם א מתנה. עס איז נישט אמת, ווייל ווען איך געב דיך עפעס, און דו נוצט עס, און איך ווייס אז דו גייסט אהיים, און ס'איז א גוטע זאך, און whatever, איז דעמאלטס האב איך עפעס אויפגעטון. פארקערט, אויב איך האב דיך עפעס געגעבן און ס'האט זיך צובראכן, on arrival, אין א מצב וואס איך גיי דיך נישט קויפן קיין נייע, איך האב נאר עגמת נפש דערפון. פיין. זאגט די גמרא, להשאילן ולישאול מהם, פארבארגן און בארגן פון זיי, דאס טאר מען נישט. פיין, זעמיר נאך אפילו נישט שפעט. זאגט די גמרא אזוי, בשלמא להשאילן, אים פארבארגן עפעס, איז דעמאלטס דקא מרווח ליה, דעמאלטס אוודאי גייט ער גיין דאנקן ווייל דו האסט געמאכט זיין טאג בעסער, אבער לישאול מהם, דו גייסט בארגן עפעס פון אים, איז מיעוטא קא ממעט ליה, מאכסט אים ווייניגער. אמר אביי, גזירה לישאול מהם אטו להשאילן. אז ביסט גערעכט, בעצם בעצם גייט ער נישט דאנקן ווען דו ווען ווען דו בארגסט עפעס פון אים, אבער היות דו גייסט אינדערהיים בארגן פון אים א האמער, גייט ער דיך פרעגן צו ער קען בארגן א screwdriver און דו גייסט נישט זאגן ניין, און איז בקיצור איז די גאנצע קאנטעקט וויל איך אסר'ן, די דריי טעג פארדעם גיי איך אסר'ן any contact וואס האט צוטון מיט בארגן, ווייל אפילו ביסט גערעכט אין א מצב וואס דו בארגסט פון אים איז נישט דא קיין לרווחה גייט ער נישט דאנקן, אבער אויב ס'איז מ'גייט בארגן גייט מען שוין פארבארגן, די גאנצע זאך וויל איך זען. אזוי זאגט אביי, רבא זאגט ניין, כולה משום דאזלי מודי, אמאל איז גייט ער דאנקן אפילו ווען ער פארבארגט דיך אויכעט, ווייל דאס וועט מאכן ער זאל קענען בארגן, די גאנצע די גאנצע סיסטעם איז דאס. די זעלבע גמרא גייט מען זען יעצט דריי מאל אויף יעדע זאך אין די משנה. להלוותם וללוות מהם, צו בארגן און פארבארגן, בשלמא להלוותם, אים צו פארבארגן געלט משום דקא מרווח ליה, און וועגן דעם טאר מען נישט, אלא ללוות מהם, אמאי, אמר אביי, די זעלבע זאך גזירה ללוות מהם מותר להלוותם, רבא אמר, די זעלבע תירוץ ווי פריער, כולה משום דאזלי מודי, פיין, לפורען, אפצוצאלן, ולפרוע מהם, און ער זאל דיך צאלן. בשלמא לפורען, מען טאר נישט צוריק צאלן פאר די גוי א חוב וואס ער איז דיך שולדיג, וואס דו ביסט אים שולדיג, משום דקא מרווח ליה, וואס דו געסט אים נייע א cash flow. אלא לפרוע מהם, ממעוטי ממעט ליה, תובע זיין א חוב, איז ביסטו ממעט, אמר אביי גזירה לפרוע מהם מותר לפורען, רבא אמר כולה משום דאזלי מודי וצריכא, מען דארף האבן אלע פיר cases אין די משנה, ס'איז פיר cases, טון ביזנעס, פארבארגן זאכן, בארגן געלט, און צאלן חובות, די אלע פיר זאכן דארף מען האבן, דארף די משנה אויסרעדן, פארוואס דארף שטיין די אלע cases? זאגט די גמרא אזוי, ווייל ווען ס'שטייט ווען נאר די ערשטע case, דאי תנא לתת ולשאת מהם נאר ביזנעס, משום דקא מרווח ליה ואזלי מודי, אבל לישאול מהם, דממעוטי קא ממעט ליה, שפיר דמי. קען זיין דווקא ביזנעס, דארט שטייט אז דו טארסט נישט טון ביזנעס מיט אים ווייל דו געסט אים געלט אדער געסט אים סחורה, און דאס גייט ער גיין דיר דאנקן, אבער אבער בארגן עפעס פון אים וואס דו מאכסט אים ווייניגער, יא פריער האט ער געהאט א קאר יעצט האט ער נישט קיין קאר דעמאלטס גייט ער נישט דאנקן, אה שטייט דא אין די משנה אז אפילו בארגן אויך, אבער ואי תנא נאר לשאול, וואלט איך געזאגט משום דחשיבא ליה מילתא ואזלי מודי, ווייל בארגן איז איינער דארף צוקומען צו אים, אה יענער דארף צוקומען צו מיך, ס'איז א גוטע זאך יענער דארף צוקומען צו מיך, אבל ללוות מהם צערא בעלמא אית ליה, אבער בארגן פון א גוי געלט וואס I guess דארט אפילו די די וואס דארט ס'איז נישט פשט אז יענער דרייט זיך ארום און ער דרייווט מיין קאר און די גאנצע שטאט זעהט ווי ער דארף צוקומען צו מיך. געלט איז האסטו נישט די מעלה, פארקערט יענער נוצט דיין געלט, ער האט טאקע געדארפט צוקומען צו דיך אבער דו באקומסט נישט די attention פאר דעם ווייל קיינער זעהט נישט ווי ער דרייט זיך ארום מיט דיין געלט, און און פארקערט, און וויי למעשה האסטו האט די גוי אריינקומענדיג אין די חגא ווייניגער געלט אין זיין bank account. עס וואלט געווען א צד פון זאגן אז דווקא א object וואס איז בעין דאס איז אסור, אבער געלט איז אנדערש, איז וועגן דעם שטייט אז געלט איז אויך אסור. יא, אז ללוות מהם צערא בעלמא אית ליה, אמר טיב לא הדרי זוזי, און פארקערט זאגן אז ס'קומט נישט צוריק די געלט אויך נישט, יא, איז פארקערט, די גמרא זאגט אז די פראבלעם פון געלט איז אז געלט, נישט ווי איך האב געזאגט, די גמרא זאגט אז ביי געלט איז דא א חשש אז די גוי טראכט ער גייט קיינמאל נישט צוריק באקומען די געלט, א האמער, איך האב געבארגט א האמער, איך וויל צוריק באקומען די האמער, ווייל דאס איז די גאנצע arrangement, און אויך דער מענטש וואס האט געבארגט די האמער האט נישט קיין ענין צו גנב'נען די האמער, ער דארף טאקע נאר נוצן די האמער, אבער ווען איינער בארגט געלט, איז ער בארגט דאך געלט ווייל ער האט נישט קיין געלט, און און די געלט נוצט זיך אויס, right, ער געט דאך נישט צוריק די זעלבע געלט. איז דעמאלטס די גוי בשעת ער שטייט אין קלויסטער דארט טראכט ער אפשר גייט די געלט נישט צוריק קומען, און וועגן דעם וואלט געווען א צד צו זאגן אז מען זאל יא מעגן, קא משמע לן אז דאס איז אויך א פראבלעם, okay. ואי תנא לוות מהן, משום דקאמר בעל כרחיה מפרענא, איך גיי אים נעמען אין court, והשתא מיהא אזיל ומודה, ניין ס'קען זיין ער איז יא confident, ווייל ער גייט אים נעמען אין court, און יעצט דארף יענער צוקומען צו אים, אבל ליפרע מהם, אבער צוריק צוריק צו נעמען א חוב פון א גוי, דתו לא הדרי זוזי, אימא צערא אית ליה, ולא אזיל ומודה צריכא, אבער ווען force ן א גוי דיך צוריק צו צאלן א חוב, עס קען זיין דאס איז זיכער מותר, אבער וואס איז די פראבלעם? דיך צוריק צו צאלן א חוב? דאס איז נאר צער, ברענגסט דיך נאר עגמת נפש, ניין, קא משמע לן אז ער דאנקט יא אויף דעם, ווייל סוף כל סוף, לאחר זמן, ווייל ווייל סוף כל סוף איז ער grateful אז ער האט מיט וועם צו בארגן געלט, און האט אן account ווי ער קען ווייטער גיין. קען לאמיר זיך דא אפשטעלן, אפילו בעצם, יא, פיין.